Fil, yn hir tuag at Wilson. Wilson yn agor a sgorio I Hwlffordd yn rheoli yn berffeth yn y cwrt. Oedd y bel hir yn edrych yn obeithiol I ddechrau, ond Wilson yn neud y gwaith da I giro Tibbets. A rhoi Hwlffordd ar y blaen yn fan hyn. Cyfle I Caernarfon daro nôl o'r gic gornel, ac maen nhw yn neud yn unioni o fewn munudau. A Griff John nath rwydo. A dyn nhw ddim wedi gadael i'r gol yn agan Hwlffordd roi dampener ar eu pnawn nhw hyd yn hyn. Cyfle gyda'r croesiau nawr gan Wilson, y flick gan Hawkins. Mae Lee Jenkins yn ond nawr, roi cyfle I Hawkins. Allan am gic gol. Doedd I ddim ar y targed, ond oedd I mor agos gan Hawkins. Henry Jones yn fyr. Hawkins. Abruzzese tipyn o le ar ymyl y cwrt. Wilson, nôl fewn. A mae Patton yn rhoi Hwlffordd nôl ar y blaen. Caernarfon ddim yn gallu delio da'r gic gornel fyr. A Hwlffordd yn trio cadw gafael ar y seithfed safle yna. A lle yn y gemau ail gyfle. Benwyn ar tafliad. Jordan Davies. Fewn I rwyd I hun. Dyw Hwlffordd ddim yn gallu cadw gafael ar eu mantes nhw unwaith eto. A gol I rwyd I hun. Am gamgymeriad. Neith wyn gyfle. Ar bel wrth I drad nawr. Darren Thomas. Mae na gam sefyll. Y lliman di mynd lan yn gynnar yn fyna. Wrth I Darren Thomas flicio I tuag at gol. Caernarfon yn rhwydo, ond mae dal yn gyfartal. Lloyd Matthews ar peniad tuag at Darren Thomas. Dacl hwyr fyna gan Darren Thomas. A mae David Morgan yn estyn i'w boced. Mae yna gerdyn melyn, a mae Darren Thomas di cael un yn barod. Cerdyn coch I Darren Thomas. A mae dacl hwyr ar Abruzzese. Ar ôl yr wythnos chi wedi cael, pa mor hapus I ti gyda pnawn yma? Uffernol hapus. Chwarae teg, dwi'n meddwl swn I gallu gofyn mwy o'r ogia. Da ni'n mynd ar ei hôl I 2 waith, a di dod nôl fewn I 2 waith. So, dangos lot o gymeriad a calon. A dyna'r unig beth yn siŵr am o'r ogia. Dim dyn ni wyd llawer o gyda ni. Game pon yn mynd I ge fewn, mae we anodd I dod, da ni gyd I gwybod faint o dda dyn nhw adra felly. So, na, uffernol o proud a hapus efo'r ogia efo'r perfformiad. To concede 2 set pieces after scoring and going ahead twice, that's the most disappointing thing of today. The lads have worked hard and we've controlled a lot of the game, but Caernarfon have got threat from set pieces. I think they've scored 5 against us in 4 games. And on the counter-attack, they're very dangerous. Thought we dealt with that better second half, but in the main, we've got chances to finish that game, and balls are going in their box, and we're not getting on the end of them, and it's cost us today. A deitha gael gol, mas yn hapus I fod ar y sgwrs sheet? Ynddo. Dwi wedi deitha'r ogia trwy'r season bod fi'n mynd I gael gol cyn diwedd y season, so dwi wedi neud ti wan, ond dwi wedi licio cael un arall ar diwedd I neud ti'n dair, ond na ni, ond efo'r ail gol fyd, swn i'n deud bod fi wbath I neud efo hwnna, so dwi'n mynd I claimio hwnna allan efo'r ogia. You're still in the 7th spot. How much is that European playoff motivation for the club at the moment? Oh, it's massive motivation. But it's the same motivation for Caernarfon, Pontypridd, Flint and Aberystwyth as well. So, we're no different to any other club. We all want to finish 7th. We all want to get an opportunity of the playoff, and we've got 4 games left to try and secure that, and that's all we can keep doing, really. Ti wedi bod gyda'r clwb am amser hir, ti wedi gweld lot o cyfnodau newid llwyddiannus. Beth sy'n angen newid gyda'r clwb Caernarfon ar hyn o bryd? Diolch gymaint am beth sy'n angen newid. Dwi'n meddwl bod ni am gyda nôl I gofio beth I Caernarfon a beth I values ni. Pawb I chwarae'r crys, rhoi bob dim i'r crys, gwybod bod mae'n feddwl I wisgo'r crys. Mae gen I Caernarfonwyr gorau yn y gynraedd, does am dawt am hynna. Ac dwi'n cofio'r dyddiau lle The Friday Night Under the Lights, oedd o'n unbelievable, ac pawb yn edrych ymlaen rwsos amdan hynna. Da ni eisiau trio dod ar buzz na nôl. Ond dyna mond yn mynd I ddigwydd efo perfformiadau ag results. So, mae heddiw'n ddechaf, a dim ond dechreuad ydi, ond gobeithio wneith unwaith rhywbeth ni gem adra wan nesa. A just diolch cael bach o momentum I fynd.